Günümüz Sayın Mahmut Kaçar Beyefendi teşrif ettiler ve İl Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgün ve heyeti. Haliliye ilçesi önemli ilçelerimizin başında geliyor. Belediye başkanımız az önce yerelde yapacağı hizmetleri dile getirdiler. İnşallah bu bahsettiği hizmetler bu dönem içerisinde planlı bir şekilde, programlı bir şekilde neticelenir ve sizlerin memnuniyetine mazhar olur. Yaptıkları, benim de şahit olduğum önemli çalışmalar var ama yapmamız gerekenler var. Bu yapmamız gerekenleri inşallah bir kısmını 2017'nin sonunda tamamlayacağız. Bir kısmını ise 2018'in sonunda bitirerek Haliliye'ye verdiğimiz yerel ilçe belediye düzeyindeki sözleri tamamını yerine getirme şartıyla belediye başkanlığını arkadaşlar kabul ettiler. Yani söz veren değil, sözümüzün eriyiz, Şanlıurfa'nın neferiyiz de kastımız ne? Söz verip geçiverelim yok. Söz verip yapmak gerekiyor. Biz siyasette güveni, siyasette dayanışmayı ancak verdiğimiz sözü yerine getirmek kaydıyla sağlayabiliriz, devam ettirebiliriz. Yoksa söyledim, geçti. Nasıl millet unutur? Yok, millet biri unutur da 10 tanesi unutmaz, hesaba çeker, yakana yapışır. Onun için belediyelerimiz, ilçe belediyelerimiz kendi üzerlerine düşen, az önce değerli başkanımın anlattığı hususları tamamlamakla, Büyükşehir Belediyemiz ise kendi alanında olan köy yollarını bitirmekte ve şehir içinde yaşanabilir bir şehre dönüştürme noktasında üzerine düşen projeleri bir bir yerine getirmekte görevlidir. Sudan tarıma, tarımdan sanayiye, sanayide markaya bir modern bir şehir inşallah inşa edilecek. Bir önceki Cumhurbaşkanımızın gelişinde dedik ki Sayın Cumhurbaşkanım, TOKİ Başkanı burada, belediye başkanlarımız burada. Bir talimat verin de bize 2 mahalleyi örnek Şanlıurfa mahallesi yapalım. Talimat verdiler. Şimdi Eyüpiye ilçesinde 2 mahalle örnek Şanlıurfa evleri şeklinde çalışması yapılıyor şu an. Bu ne demek? Milletin yönetime el koyması demek. Milletin yönetimi kendisini belirlemesi demek. Bu büyük imkanı, bu büyük fırsatı bu 16 Nisan millete veriyor. Elindeki mühre veriyor. Bas mührü, kendin idarecini seç. %20 rahmetli Ecevit, Erbakan hepsi bizi idare ettiler. Sayın Tayyip Erdoğan da %34 de Türkiye idare etti. O günden beri söylüyor. Diyor ki yanlış bu. %34 de ben diyor tek başına iktidar oldum diyor. Yanlış. Yani kendi yönetimimizde aynı şekilde eleştiriyoruz biz. Bu sistem değişmeli diyoruz. Ne olmalı? Millet %50'den fazla oy verirse devlet yöneticisini o şekilde belirlemeli. Ben istiyorum, Türkiye'de 30 tane büyük şehir var. Giderken Cumhurbaşkanı'na da söyledim. Dedi ne bekliyorsun dedi. Şimdi ya dedim biz yıllardır birbirimizi biliyoruz. Ben Şanlıurfalılara dedim miting alanlara söyledim. Size söylüyorum dedim. 30 ilden birinci olmak istiyoruz dedim. Söyledim. Onlar bizi mahcup etmeyecekler dedim. Hadi bakalım dedi. İnşallah siz mahcup etmeyin. Biz de size karşı mahcup olmayacağız. Allah sağlık sıhhat verirse kol kola beraber yürüyüşümüzü sergileyeceğiz.